Ie, fformat mewn. Ie. John Bell, pensaer o Gaerdydd, nath adnewyddu'r station ma yn y 90au ar ôl i'r lle mynd yn adfail. A mae o wedi gwneud uffar o job dda. Ti wedi gweld hwn mewn ffilms, lot. Lot o ffilms. A dwi erioed wedi bod yn Oyster Bar. Wedi bod i cau bob tro dwi wedi bod yma. So ti roed wedi bod yma chwaith? Na. O, iawn. Yup, yn ddifyn o dan strydoedd Manhattan, mae'r Grand Central Oyster Bar. Gwel chdi, met? Ie, diolch. Mae'r lle ma'n syrfio oysters i bobl Efrog Newydd ers 1913. A maen nhw'n gwerthu 5 miliwn ohonyn nhw bob blwyddyn. Tomos, da ni yma. Fer am chwilio fo. Dyn yn digwydd. Ali menu, lle ti cychwyn? Mae eitha list o bob dim ti eisiau fita di. Bob dim o'r môr. Amazing. Ali enwa, cool. Beaver tail, cougar, cwsi, British Columbia. Enwa cool, ynddi? Mae'n mor gymaint o character, personality fan hyn oes. It's o hen ac y hanes yn y lle. Mae'n ffantastig, yndi. A mae pobl sy'n gweithio yma hefyd, mae'n ystod bach yn hynach. A pawb yn edrych na old-timers yma. A ta be, o'n i mas fo mwy o gimmicky tourist spot ond i ddim, na? Na. Lot o bobl lleol i weld, pobl ar ôl gwaith. Fe ddim yn time warp mewn ffordd, yndi? Lot o time warp. Mae ogla fan hyn, fe ti'n ogla fan so fresh. Mae'n aglir fath o'n lan môr, yndi? Mae o. Mae smelio fatha mae'r taid yn dod i fewn yn dynas dynlla. Ond dwi'n Grand Central Station, yw'ch de? Mae Oysters wedi bod yn rhan bwysig o fwyd Efrog Newydd ers canrifoedd. Bwyd tad oedd pawb yn medru fforddio. Oedd yna gymaint o oysters yn cael eu bita mas dalwm, oedden nhw'n iwsio'r gwastraff cregyn i fildio rhai o strydoedd ac adeilada'r ddinas. A ti'n gwybod be, oedd New York yn arfer cael ei nabod fel y Big Oyster cyn y Big Apple. Diolch! Thank you very much, diolch. Mae'r servers yma'n gwybod beth sydd dda, a da ni wedi mynd am eu recommendations nhw. A portion o chips, pam imia. Diolch chi, beth hwn, beaver tail dyn yma? Beaver tail, mae hwn yn lleol. Waw, hwnna... Waw, diolch! O'n i bron di anghofio, nath ni ordro hwn fyd, y shrimp pan roast. Classic maen nhw'n syrfio yma ers dros ganrif. Iawn ta, smasho mwy o'r oyster. Pai nesa, yr un bach ma? Di, machine, dwi'n meddwl di ni. Hwn dyn nhw'n Newfoundland. Ie, ac nath y boi ddeud, it's like kissing the sea. O, mad. Mae hwnna lot mwy balance na'r un arall, dwi'n meddwl di. Mad. O, hwnna lot yn eisiau chan llall. Oedd y llall yn bach rhy hall di fi, really. Oedd y llall yn punchy, fatha... Oedd hwnna lot mwy balance. Oedd hwnna rili... Iawn, so byddi trydydd ma? Mae hwn o men, mae'n reit leol, ynddi? Yndi. Mae hwnna mwy intense, ynddi? Oedd oysters yn neis, iawn. Oedd hwnna rili neis. A mae oysters yn rhoi buzz i chdi, di. Mae oysters da o safon uchel, ia. Mae'n rhoi buzz. Dwi'n dweud yr thing ti on the horn, ia. Dwi'n rhoi buzz, ia. Mae'n eich di teimlo dda. Chos mae'n tastio mor fyw, ynddi. Chos mae'n o'r môr, mae'n fyw pan di bita nhw. Mae'n tastio mor bright, mae'n meit, ia. Ffantastig. Oedd hwnna'n taith mewn oysters ar yr East Coast. Cynnyrch anhygoel. A maen nhw'n gyd mor wahanol, ynddi. Ynddi. A fa ma, mae'r pan roast, shrimp. Waw. Mae mor creamy. Ydy, a hefyd, mae ti'n ma'n decadent, actually. Ond, ia, mae yna hint o prawn cocktail sauce yn nain chdi nid yn yr 80s. So, Tomos, bob tro ti wedi bod yn New York o blaen, a fama di cau. Be ti'n feddwl am fama? Tro cynta chdi? Ie, mae'n anhygoel, ydy. Ti fatha bod ti mewn time warp, a ti'n bita rhan o hanes. New York yn newid, mae'n hyn dal rhywun peth, cadw'r traditions yn mynd mlaen. Mae'n just yn yeah, mae'n really special, yndi. Awesome. So, da ni wedi cael Oysters yn Grand Central Station, ar ei da oedden nhw fyd. Awesome, oedden. Ond, ti'n methu cael Tomos Parry yn New York, efo barbecue ar rooftop, heb fod cael cwcio oysters i fi, brat style. Rhaid fi trwad beth ti'n neud i fi, edrych? Rhaid, da ni am goginio oysters fel da ni'n neud yn brat, ond yn New York, efo cynwysion o New York. Pan mae gyd oedd efo'i gilydd, mae'n neis iawn, achos mae gennych chi oysters sy'n reit felus. Wedyn gennych chi y lava bread sy'n reit savoury ac mae'n... Umami Cymreig. Umami Cymreig. A wedyn gennych chi cucumber sy'n reit fresh a zingy ac yn gweithio fe gilydd. A horseradish fresh hefyd. Bwrw glaw horseradish ti'n neud ar ei? Yes, baby! Iawn ta, beth da ni'n cychwyn efo? So, gynta, da ni am barbecue cucumber, reit. Gadyn bach o olew fan hyn. O, di'r llwyd yn mynd ar y tân? Yndi, mynd ar y tân, ie. Di bach o halan hefyd.
dim llawer. Wedyn rhoi o ar y tân fel hyn. Mae'r cucumber mynd straight ar y grill i cael char dan o fo cyn i biclo fo. I greu'r pickle, finag organic champagne really cool, dŵr a siwgr ac ar y tân i gnesu. Tra mae'n cnesu, chop i'r cucumber di chario, gan adael y bits lyflu na sydd i llosgi am flas myglyd. Unwaith mae'r juice pickle yn dynas, mae'n adio bara lawr a chydig o dill fresh iddo fo. Wedyn ar y cucumber a fo. Mae Tomos di sicio miloedd oysters yn ei amser, a mae'n neud o edrych yn rili hawdd, ynddi? It's just neud eclipse, ynddi? Ond jyst neud siŵr bod dim yn barod cyn i ni fynd, so gyda fi rhywbeth fan hyn. Mae fatha magic ingredient ni yn brat, so yn hwn gyda ti fish stock, gyda ti olive oil, lemon, ac dim bach o fineg hefyd. O, it's Brits bach. Ond ie, mae'n actually really handy i goginio'r barbecue, achos mae lot o bobl adra yn rhoi ofn o'r tymheredd, ond mae hwn yn helpu rheoli'r tân mewn ffordd. Mae'n cool hefyd, even os ti'n neud rack o ribs yn rhywbeth, fatha spritz fa, bach o seidar neu apple juice yn rhywbeth. Ti'n gallu neud o'i cyd, dweud. So, dyn ni'n rhoi nhw ar y tân yn un, rwan. Reit, ydych chi'n gweld nhw rwan, Chris, mae hwn yn barod fan hyn, ti'n gweld bybl yn sydyn. A dwi'n lyfio, ti just yn cwcio just rhywfaint, ia? Ti'n gweld o fan hyn, mae'n just dim bach. Mlaen efo lemon, y pickle cucumber a bara lawr, gratiad o horseradish am gic, a gorffan ni off efo dill fresh. Sbia ar heina. Waw. Cael fita? Ie, tri ein. Gimme. Oyster bach, melys, juicy, di cwcio, di byblo am just rhyw 20 eiliad. Mae'r lava bread pickle mynd yn stunning efo fo, mae'n just yn boom. Torri trwyddo fo, really nice. Lyfio fo, dwi'n buzzing. Get the juices flowing. Boom, Tomos!